Haimena je tingchu mai, zai kelum, mai ’ncheukeu zie 26, tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. India Alliance Government ne Jharkhand ge Direct Bank Transfer Scheme ze hepuime hangge lat kai de lei. Hepuime pekeu ’nsangne kecharangkâng 1000 ngau gu lei ze acheu de lei aipau scheme gene. Zane aipau scheme gene kegiebe ngau rabe Jharkhand State ge hepuime mina lak 4 riame ze ngau gu lei. Jharkhand State ge lungme ramme hangge penui ringting hesuatat hang rabe hangge India Allianceme ne tei ’ntua gai de lei. Zane Asian country ge tingtie suana lumbe ze henaikum ge lum kantew de lei. Saudi Arabia ge Hajj yatra tatbe gene lumbe gene chuna ziemmena chai chang dibe ze 1300 peirei chang de lei ze acheu de lei. Zane North East State Nagaland ge henaikum Urban Local Body, ULB gu election bam rabe ze nemai ’ncheukeu zie 26 sum mai ge bam gu de lei. Zai Nagaland gu State Election Commission ne sa ze, Nagaland ge henaikum ULB gu election bambe ge kechum Municipal Council benai 36 Town Council ge ’nta ra hangge candidateme penui gu nomination peiwang chang gaibe ze 669 pelane zai chipau ruage ’mpuimi ne 238 lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge nemai ULB gu election bam rabe ziegene districtbe bam kecham cham kechum Dimapur, Chümoukedima, Niuland ge section 144 CrPC du kai gai de lei ze acheu de lei. Kakleube kakebuakbe pe mak ra hangge zai aipau hingde tâtewbe tak ze public place ziemmename wangkaherobe bam ge pe bau tew ze mina hang mengeu peirei hero mak ra lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Nagaland ge nemai ULB election bam ziegene government gu office tâki ge tâtewme leine hangge saukantakbe holiday du pei gu lei ze kamkeu gai de lei. Zai chuna district kechum ge 144 CrPC hingde kaikeu gaibe ze Dimapur Municipal Council, DMC ge, East Dimapur Town Council, EDTC ge, Chümoukedima Town Council, CTC ge, Medziphema Town Council, MTC ge zaine Niuland Town Council, NTC ge lei. Zai ngin ramme lungkeu ze pekeu tingkeu mengeu keu seruk chang gene hena point ramme ze penui geu pat de lei, kagene mi ning daulakbe Jamshedpur Parasudi Sadar Hospital reheuki ge ngiene lungkeu ze pegeu kena pung lu lungkeu de lei ze kacheu lei. Zai Kerala State, state zi kutei ze bambe tingtie ge Kerala kuta di ze kagene Keralam acheu ze kudai ra hangge State Assembly gene samria kamkeu gai de lei ze kacheu de lei, helei ra hangge. Chipau luigum ze Kerala State zi Kerala kutei ta di ze Keralam acheu ze kutei dai ra hangge tew helei gai ra hang centreme je constitutional amendment kanneu de lei ze acheu de lei, teiwang gai ra hang. Zane Assam Cachar District gu administrationme ne sa ze aia Assam lei, Manipur ma lei ze kacheu de lei. Manipur Jiribam District ge kakleube pelube changge chipau ziegene district ge pesuitewme ramme ne Manipur Jiribam gene pakkeu ze Cachar ge bam kume ramme je bam mi ze ’nting tei bam ra hang warning pei de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Police sipaime ramme ne Cachar District ge Manipur Jiribam gene pakkeu ze ’nseu kume ramme ’ndaikie ge lamei kacheube ramme ze kelak kelak tat mi ze pie de lei ze kacheu de lei. Manipur Jiribam ge kakleube patbe gene Assam Cachar District ge ’nseu kuâ gai ra hangge pakmi gaime tettibe ’ntak mai riâ kechangbe ge 1700 riâ gumme pak gai chang de lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge Indiaram gu sam kahekibe ki Lok Sabha gu Speaker tabam pung ze bambepeu Om Birla ne NDA lam gene Lok Sabha Speaker candidate hangge sappat dai ra kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Chipau luigum ze Rajnath Singh ne Om Birla je nga ra hang India bloc leadersme je kie de lei. Zai Lok Sabha Speaker tabam lam ge ze AAP gu MP Malvinder Singh Kang ne sa ze, chuna Lok Sabha gu Speaker tabam ze India bloc alliance lam gene ra, makzaine du BJP je kaherome NDA lam gene ra lei ze kacheu de lei, kagene BJP lam gene â mak ra lei ze kacheu lei. Zai Lok Sabha Speaker tabam hangge NDA lam gene sapatbepeu candidate BJP MP Om Birla je nta helit ra hangge Congress MP K Suresh ne du ’nzenai dam mai ge nomination file tew de lei ze acheu de lei, opposition lam gene Lok Sabha Speaker candidate hangge. Zaine Karnataka State ge Karnataka gu Health Department ne restaurant mâ tewbe langzuabe bam ramme ge kebabs kateleube ge ze colour giebe zaine nzaibe ramme ze vegetarian ge du, nruizi ge du, hekazi ge du zaine kecham chambe ge du ze teitatew ta ra hang rang gai de lei ze acheu de lei. Food Safety gu Rules 59 Quality Act 2006 hingde gu chai sui ze seu mak lei dizai na penui je tingkum sena mak na penui keringting bang gu, zaine kecharangkang du lak kereu nzua gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube kakbuakbe pe gap dadege hezat kena kakge sam peling makbe ramme ze social media platform kecham chambe ge raw gai kangkie de lei. Chipau ziegene Manipur gu governmentme ne sa ze chuna Manipur ge lungme ramme zaine pe bam kecham cham ge lungme ramme châugume ne chuna Manipur ge kakleube pep lam gene sam peling makbe ramme ziemmename lungsuitew hereu ze social media platform kecham chambe ge langruame je penui peireige action pesi hingde luigum ze kesabe pei gu lei ze du kacheu lei. Zaine Nagaland ge nemai ULB gu election bam rabe lam gene votersme châugume vote kaidau duime leine â kai makbe tew mak ze kai kam gai ra hang Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne kekiambe sam pei gai de lei. Zai Manipur Jiribam District ge kakleube pe gap dadege ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne ziemmena ki ramme hemi ne ruto kam ndi de lei. Chipau ziegene penui ki ngga dime ramme nseu gai ra hangge lokat Assam ge pak kaime ramme ze tattibe ncheukeu zi 24 hemamai ge penui dei Manipur Jiribam District mbia zomie dai kam de lei ze officialme ne nzenai ncheukeu zi 25 dam mai ge sa lei. Zai Indiaram gu Lok Sabha sam kahekibe ki ge railangbe session bambe ge opposition Congress partyme ne ruling government je challenge tew ra hangge keda la lei ze acheu de lei. Manipur pe bam cham cham ge kakleube patbe lam gene, zaine Indiaram gu sam kahekibe ki Lok Sabha railangbe first session ge Congress opposition partyme bau ne chuna Manipur ge kakleube pat ze lung kahereube lam ge ze sa chu gu lei ze kacheu lei. Zai aipaube sam ze Congress gu President Mallikarjun Kharge benai senior party gu leader Rahul Gandhi ze ngau hedau ze nguampau lube changge Manipur Congress President K Meghachandra ne mansapaume suage rangba gai lei. Zai Indiaram ge kecharangkâng teitatewbe ze kechî ningching lam mpui ge peube ge sona henâu ku ze kahegiabe ge teitatew gai kangkie lei ze Investment Banking and Capital Market Firm Jefferies ne sa lei. Indiaram ge henâu ku ze kahegiabe ge kecharangkâng teitatewbe ze lak kereu ze kena chang rengeu riagum ze teitatew lei ze kacheu lei. Aigene nemai ncheukeu zie 26 tingkum 2024 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei.